Rukun kedua daripada jual beli mengenai sesuatu yang diakadkan. Rukun yang pertama adalah orang yang berakad. Orang yang berakad itu ada dua, penjual dan pembeli. Rukun yang kedua, sesuatu yang diakadkan. Itu pun ada dua jua, harga dan barangnya. Yaitu harta yang dimaksudkan untuk dipindahkan dari salah satu orang yang berakad kepada yang lain, baik berupa harga atau barang yang dihargakan. Padanya terdapat enam syarat. Jadi barang nang dijual itu sah apabila di dalamnya terhimpun enam syarat ini. Satu syarat di antara yang enam ini kurang, maka berarti barang itu kada bisa untuk diperjualbelikan. Yang pertama, benda itu tidak najis pada ainnya. Barang yang dijual itu tidak najis pada ainnya. Lain barang nang kana najis tu lain. Ini barangnya najis. Itu kada bisa diperjualbelikan. Maka tidak sah menjual anjing. Anjing kada kawa diperjualbelikan. Dan babi kada kawa diperjualbelikan. Kuturan binatang kada kawa diperjualbelikan. Kuturan sapi sagan pupuk kada kawa dijual. Kada sah jualnya belinya. Kanapa? Karena itu najis pada ainnya. Kuturan binatang, kuturan manusia, gading, dan wadah-wadah yang dibuat daripadanya. Karena tulang itu menjadi najis dengan matinya binatang. Binatang nang matinya kada disembelih. Karena tulang itu menjadi najis dengan matinya binatang. Gajah tidak suci karena disembelih. Jadi gading gajah itu otomatis najis. Wadah-wadah nang dibuat dari gading gajah najis, kada kawa diperjualbelikan. Dan tidak boleh menjual khamar, minuman keras, dan minyak najis yang dikeluarkan dari binatang yang tidak boleh dimakan, meskipun baik untuk penerangan lampu dan melapisi kapal. Dan tidak mengapa menjual minyak yang suci pada zatnya yang menjadi najis karena kejatuhan najis atau matinya tikus padanya. Maka minyak itu boleh dimanfaatkan selain untuk dimakan, karena minyak itu pada zatnya tidak najis. Minyak lala umpamanya, kaguguran tikus, mati tikusnya, otomatis minyak lalanya itu najis. Nah, itu boleh aja masih diperjualbelikan. Kenapa? Karena najisnya mendatang. Najisnya mendatang, bukan asli, bukan pada zatnya. Minyak gas kah? Kaguguran najis, najis jadinya. Nah, itu boleh diperjualbelikan karena kada najis ainnya. Itu menurut pendapat Imam Ghazali ini. Sedangkan pendapat ulama-ulama fikih yang lain, seperti dalam kitab-kitab fikih yang kita baca, itu kada boleh jua diperjualbelikan, tapi boleh diberikan. Misal minyak gas kaguguran najis, jadi najis, itu kada boleh jua diperjualbelikan. Amun diberiakan boleh. Minyak lala kaguguran najis, kada boleh lagi dijual, walaupun kawa dipakai untuk selain disangaakan, walaupun kawa dipakai untuk selain nang dimakan, itu kada boleh dijual, ujar pendapat ulama fikih selain Imam Ghazali ini. Imam Ghazali boleh ujar itu dijual. Demikian juga saya memandang tidak mengapa menjual benih ulat sutra, karena itu merupakan asal hayawan yang bermanfaat, dan menyerupakannya dengan telur yang asal hayawan adalah lebih utama daripada menyerupakannya dengan kotoran. Dan boleh menjual kelenjar misik kasturi, dan dihukumkan suci apabila kelenjar itu terpisah dari kijang hidup. Nah, jadi nang pertama, syarat barang nang dijual itu musti suci ainnya. Menjual barang najis kada boleh. Menjual barang yang najis kada boleh. Lain nang kena najis itu boleh aja dijual, kena najis. Amun nang najis ainnya kada kawa diperjualbelikan. Yang kedua, syaratnya barang yang boleh diperjualbelikan itu, benda itu dapat diambil manfaatnya. Benda itu dapat diambil manfaatnya. Maka tidak boleh menjual serangga, tikus, ular. Walaupun itu ada manfaatnya bagi orang-orang tertentu, tetap kada boleh. Kenapa? Karena manfaatnya bukan untuk secara umum. Maka tidak boleh menjual serangga, tikus, ular, dan tidak dipandang kepada pemanfaatan ular oleh tukang sulap. Tukang sulap, orang yang bisa maanu ular, itu kada kawa diambil i'tibar. Demikian juga tidak dipandang pemanfaatan para pemilik perkumpulan, bacaannya, dengan mengeluarkannya dari keranjang dan menampilkannya kepada manusia. Itu kada kawa diulah pedoman jua. Jadi barang nang dijual belikan ini barang nang kawa diambil manfaatnya secara umum. Dan boleh menjual kucing. Boleh menjual kucing. Kucing larang-larang wahini, 2-3 juta harganya seikung. Boleh dijual. Dan boleh menjual kucing dan lebah. Wanyi itu boleh dijual. Menjual harimau, singa, dan binatang yang layak untuk berburu atau dimanfaatkan kulitnya. Macan, kulitnya bagus, itu kawa diperjualbelikan karena manfaatnya ada kulitnya itu. Boleh menjual gajah untuk membawa, baangkat, baangkut. Nah, gajah kawa diperjualbelikan. Boleh menjual burung biu, burung merak, dan burung-burung yang manis rupanya, sekalipun tidak boleh dimakan, boleh aja. Karena bersenang-senang dengan suaranya dan memandang kepada dan memandang kepadanya merupakan tujuan yang dibolehkan. Ada burung nang bagus, nang nyaman dilihat, itu boleh diperjualbelikan. Burung tiung nang bagus suaranya, nang bagus bunyinya, boleh diperjualbelikan. Hanyalah anjing yang tidak boleh untuk dipelihara karena kagum kepada bentuknya, karena ada larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada anjing saling bungasan, kada kawa diperjualbelikan. Karena Rasulullah sudah melarang untuk memperjualbelikan anjing karena kagum kepada bentuknya. Tidak boleh menjual gitar, gong, seruling, dan alat-alat musik karena tidak ada manfaatnya menurut syara. Menurut syara manfaatnya kadada nitu, bahkan berdosa. Demikian juga gambar-gambar yang dibuat dari tanah liat, patung jar kita, seperti hewan-hewan yang dijual pada hari raya untuk permainan anak-anak. Tanah liat dibentuk jadi kuda, tanah liat dibentuk jadi macam manusia, tanah liat dibentuk kaya jadi kucing. Nah, itu kada boleh diperjualbelikan. Kada boleh diperjualbelikan. Sesungguhnya memecahnya itu wajib menurut syara. Patung pang jadinya. Sedangkan gambar-gambar pepohonan itu dimaafkan, kada apa-apa artinya. Adapun pakaian dan talam yang padanya terdapat gambar-gambar hayawan, maka sah menjualnya. Baju batik gambar burung umpamanya, baju batik gambar kuda, itu sah aja menjualnya. Pakaian dan talam nang di situ ada gambar-gambar binatang, maka sah menjualnya. Demikian juga tirai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada Aisyah radhiyallahu anha, "Ittakhidhi minha namariqa," artinya jadikanlah daripadanya bungkus bantal kecil untuk bersandar. Dan tidak boleh memakainya dengan ditegakkan di pajang, dan boleh diletakkan di bawah, di lantai, artinya untuk diinjak-injak. Kain-kain nang bagambar binatang itu boleh haja diperjualbelikan. Namun kita kada boleh memajang di rumah, diandak jadi pemandangan, nah jangan. Tapi kalau diandak, diulah sebagai lapis bantal, sagan disandari, sagan dirabahi, kada apa-apa. Atau kajajakan lap batis, kada apa-apa jua. Asal jangan sifatnya dimuliakan, dihormati. Nah, gambar-gambar binatang nang ada pada kain-kain itu. Nah, jadi nang kedua, syaratnya barang nang diperjualbelikan itu dapat diambil manfaat, baik manfaat menurut syara atau manfaat menurut hissi ngarannya. Yang ketiga, barang yang ditasarrufkan, diperjualbelikan itu milik bagi orang yang berakad atau diberi izin dari pemiliknya. Barang itu barang ampunnya nang diperjualbelikan, atau ampun orang lain nang inya dapat izin untuk memperjualbelikannya. Dan tidak boleh membeli dari selain pemilik, karena menunggu izin dari pemilik. Bahkan seandainya setelah itu ia ridha, maka wajib memulai lagi akad itu. Ini nukar barang lawan nang anak umpamanya, abahnya kadada, tukari ya barangnya. Nah, kada sah. Datang abahnya, abahnya ridha haja, nah, baakad baasa lawan abahnya. Kada boleh akad nang telah lalu itu. Kenapa? Karena bukan ampunnya nang menjual nitu. Bahkan seandainya setelah itu ia ridha, maka wajib memulai lagi akad itu. Dan tidak sayugianya membeli harta suami ulih istri dan harta istri ulih suami, dan tidak sayugianya juga harta anak ulih orang tua dan harta orang tua ulih anak. Karena berpegang seandainya ia mengetahui, niscaya ia meridainya. Kada boleh. Umpamanya si perempuan menjual barang lakinya dengan berpegang, andai kata lakinya tahu, lakinya ridha haja jua, kada boleh itu. Atau si laki menjual harta ampun bini dengan berpegang kepada sangkaan si bini maijini haja, ridha haja mun kujual, tapi kada bepadah. Nah, kada boleh jua. Atau abah maambil harta anak, dijual abah dengan sangkaan, jar abah itu, anakku pasti ridha haja mun aku menjualnya, kada boleh jua. Anak lawan harta kuitan kada boleh jua. Misal si anak menjual sapida kuitan, sangkaan anak, sidin ridha haja mun dijualnya, kada apa-apa jua. Nah, sangkaan ridha, kada kawa nitu. Karena berpegang seandainya ia mengetahui, niscaya ia meridainya. Apabila ridha itu tidak didahulukan, maka jual beli itu tidak sah. Jadi minta ridha dahulu, hanyar diperjualbelikan. Nah, kada kawa jual beli bedahulu, ridhanya bedudi. Apabila ridha itu tidak didahulukan, maka jual beli itu tidak sah. Dan hal-hal yang semacam itu dari apa yang berlaku di pasar, maka wajib atas hamba yang beragama untuk memelihara diri daripadanya. Nah, nang ketiga, syaratnya barang nang diperjualbelikan itu adalah miliknya saurang atau milik orang lain, tapi inya dapat izin untuk memperjualbelikannya. Yang keempat, benda yang diakadkan itu dapat diserahkan. Barang nang diperjualbelikan itu kawa diunjuk. Baik menurut syara dan indra. Apa yang tidak dapat diserahkan secara indra, maka tidak sah menjualnya. Seperti hamba yang melarikan diri. Kita ada bisi budak, tapi budaknya melariakan diri. Nah, kita jual lawan urang, kita kada kawa nyerahakan saat itu. Kada sah nitu jual belinya. Tabulirit jam tangan umpamanya. Ayo ku jual jam tanganku ni 10.000, siapa nang dapat? Nah, kada boleh, karena saat itu kada kawa menyerahkan jam tangannya. Maka tidak sah menjualnya. Seperti hamba yang melarikan diri, ikan di dalam air. Kada kawa diperjualbelikan. Janin di dalam perut. Kita ada beisi sapi betianan. Tianan. Handak kujual nang sapi dalam parut ni, berapa wani menukari. Kada kawa menyerahkan wahitu barangnya. Nah, kada sah nitu. Janin di dalam perut. Dan keturunan pejantan kada kawa jua. Malakiakan. Artinya malakiakan. Kita ada beisi sapi laki. Nah, urang ada beisi sapi bini. Lah, handak malakiakan sapiku ini bayar sekian. Nah, itu kada boleh. Karena itu kada kawa diperjualbelikan. Demikian juga menjual bulu di punggung binatang dan air susu di dalam susu itu tidak boleh. Karena uzur penyerahannya, karena bercampurnya apa yang dijual dengan apa yang tidak dijual. Sesuatu yang tidak bisa diserahkan menurut syara adalah seperti barang yang digadaikan. Barang digadaikan tuh mutlak kada kawa diganggu gugat, kada kawa dijual. Kenapa? Karena kita kada kawa menyerahkan kepada orang nang manukari. Kita bahutang duit lawan si Pulan sejuta rupiah dengan agunan, dengan gadaian sebuah sepeda motor. Nah, sepeda motor ini kada kawa kita jual karena tagadai. Kecuali ada izin, izin orang nang menghutangi itu. Kada kawa. Barang nang tasanda tu kada boleh diperjualbelikan. Sesuatu yang diwakafkan kada kawa diperjualbelikan lagi, sudah wakaf. Dan budak perempuan yang melahirkan dari tuannya. Seorang budak dikumpuli oleh tuannya lalu beranakan. Nah, budak itu kada boleh diperjualbelikan. Kenapa? Karena amun tuannya meninggal, inya merdeka. Kada kawa diperjualbelikan. Maka tidak sah juga menjualnya. Demikian juga menjual induk binatang tanpa anak. Apabila anaknya kecil, kada boleh jua. Dan demikian juga menjual anak tanpa induknya. Karena menyerahkannya itu memisahkan di antara keduanya, dan itu adalah haram. Kalau disembali saikung kada apa-apa, dijual nang kada boleh. Maka tidak sah memisahkan keduanya dengan dijual. Nah, jadi nang keempat, syaratnya adalah barang nang diakadkan itu bisa diserahkan, baik menurut syara atau menurut indra tadi. Yang kelima, syaratnya barang yang diperjualbelikan itu benda yang dijual itu diketahui zatnya. Diketahui oleh pembeli ini, oleh penjualnya diketahui ukuran dan sifatnya. Adapun mengetahui zatnya, maka dengan menunjukkan kepadanya akan zatnya. Nah, ini barang nang pacang kujual, nah, dilihatakan lawan calon pembeli. Seandainya ia berkata, "Saya menjual kepadamu seekor kambing dari sekelompok itu, yang mana saja kambing yang kamu kehendaki." Kada kawa itu. Kita bisi kambing misalnya 30. Tu kambing tu kujual saikung, nang mana kana ikam tukari. Kada boleh kaya itu. Harus ambil saikung nang mana, nah hanyar diakadkan. Atau sebuah pakaian dari pakaian-pakaian ini yang ada di hadapanmu. Kujual lawan ikam baju-baju mana ikam handak, pilih aja. Nah, kalau hanya macam itu kada boleh, mesti ambil sebuting di antaranya, nang mana nang ditukari ambil, diakadkan. Nah, itu maka. Atau satu hasta dari kain katun kasar ini, dan ambillah dari sisi mana kamu kehendaki. Atau 10 hasta dari tanah ini, dan ambillah dari ujung mana kamu kehendaki, maka jual beli itu batil, kada sah. Kenapa? Karena kadada kejelasan barang nang ditampaiakan tu nang mana jua nang diperjualbelikan. Amunnya di toko kita banyak baju, bajuku ni kujual semua, nang mana kaya ikam handak. Diambilnya sebuting, nah ini jual berapa? Nah, itu lain kisahnya nih, tu baakad bahasa ngarannya, itu boleh aja. Kambingku nang 1000 tu kujual 10 ikung, nang mana ikam handak pilih. Dipilihnya 10. Bawanya nu kita, nah 10 ni ulun tukari, nah jual kada apa-apa nitu, karena sudah tertentu barangnya di hadapan kita, diambilnya 10. Nang kada boleh tadi, nang kada baakatan lagi imbah itu, nah itu nang kada boleh. Seluruhnya itu dari apa yang dibiasakan oleh orang yang menganggap inting dalam agama. Kecuali ia menjual sesuatu yang terkenal, seperti ia menjual separuh sesuatu, atau sepersepuluhnya, maka sesungguhnya itu boleh. Bisi tanah misal 50 meter, itu kujual separuh. Nah, itu boleh macam itu. Atau kujual sepersepuluhnya, nah itu boleh. Adapun mengetahui dengan kadar ukuran, maka hanyalah dapat dicapai dengan takaran atau timbangan atau melihat kepadanya. Seandainya ia berkata, "Saya menjual pakaian kepadamu dengan apa yang pulan menjual pakaiannya," sedangkan keduanya tidak mengetahui hal itu, maka jual beli itu batil. Seandainya ia berkata, "Saya menjual kepadamu seangguk gandum ini," maka itu batil. Satuyuk. Ada gandum satuyuk di sini nah. Nah, kujual 10.000 gandum satuyuk. Kada tahu berapa litarannya, berapa kiluannya. Nah, itu batil. Atau ia berkata, "Saya menjual kepadamu dengan sekumpulan dirham ini atau dengan seputung emas ini," sedangkan ia melihatnya, maka jual beli itu sah. Emasnya seputung kujual sekian. Kita melihat, walaupun kita kada tahu timbangannya, nah itu sah aja. Karena penentuan berdasarkan dugaan dengan melihat itu cukup untuk mengetahui kadar ukuran tadi. Adapun mengetahui dengan sifat, maka itu hasil dengan melihat ain bendanya, dan tidak sah menjual barang gaib, barang nang jauh. Aku ada bisi tanah umpamanya di Samarinda, handak lah ikam menukari. Kada tahu intang mana, intang mana nang menukari ini tanahnya. Nah, itu kada kawa, kada sah jual belinya. Karena gaib barangnya. Kecuali apabila pernah melihat terlebih dahulu sejak masa yang biasanya tidak ada perubahan padanya. Nah, kecuali macam itu. Aku ada bisi tanah di Samarinda. Nah, ikam melihati tahun dahulu tuh ya tanahnya. Nah, terus aku jual sekian. Nah, inya pernah melihat dahulu tanah nitu. Nah, tuh boleh aja nitu, kada apa-apa. Sedangkan mensifatkan dengan menempati tempat melihat dengan jelas, tanpa keraguan, dan inilah salah satu dari dua mazhab. Sedangkan mensifatkan tidak menempati tempat melihat dengan jelas. Amunnya kada melihat, dijelasakan haja tanahnya di anu, andaknya libarnya sekian, panjangnya sekian. Inya kada melihat, nah itu kada kawa, kada kawa disamakan dengan melihat itu. Dan tidak boleh menjual pakaian di pemintalan karena berpegang atas nomor-nomor. Kain nang masih ditenun. Nang kaya ini kualitas nomor 1, ini kualitas nomor 2, ini kualitas nomor 3. Kainnya masih ditenun lagi, ditukari, nah itu kada boleh. Dan tidak boleh menjual gandum di tangkainya. Baras sama aja menurut Imam Ghazali ini. Dan boleh menjual beras dengan kulitnya yang padanya beras itu disimpan. Kalau menjual banihnya boleh aja. Melawan tangkai-tangkainya jangan. Demikian juga menjual kelapa dan badam pada kulit bawah, dan tidak boleh pada dua kulit tempurung dan serabut. Jadi menurut Imam Ghazali, kalau kita bejual nyiur itu musti nyiurnya, kada boleh lagi betampurung, apalagi besabut. Masih nang digugur di pohon tuh dijual tuh kada boleh. Itu sepakat ulama. Menjual nyiur nang gugur di pohon itu, mau diputik dijual nyiurnya tuh kada boleh. Kenapa? Kan dua lapisan. Ada sabutnya, ada tempurungnya, hanyar nyiurnya. Nah, kalau nang sudah dicabut, sudah diambil sabutnya, tinggal tempurungnya, nah itu khilaf ulama. Menurut Ghazali kada boleh jua, menurut ulama yang lain boleh. Nah, jadi mana besabut tuh jangan dijual-jual nih tuh. Dan tidak boleh pada dua kulit, tempurung dan serabut. Dan boleh menjual kacang basah dalam kulitnya karena itu hajat. Dan diberi kemurahan, diberi kemurahan, kemudahan maksudnya, dengan menjual kuffa, fuqqa, minuman-minuman anggur, karena berlakunya adat orang-orang yang dahulu. Tetapi kami menjadikannya boleh dengan ganti, bukan dengan jual beli. Itu minuman-minuman yang dibuat dari anggur, kemudian dibuat di satu wadah, ditutup. Jadi nukar tuh nukar bahapal aja, karena mun dibuka rusak kena. Nah, itu diberi kemudahan, boleh aja macam itu. Jika ia membelinya untuk dijualnya, maka kias itu membatalkannya, karena ia tidak tertutup dengan tutupan kejadian. Tutupan-tutupan ulahan aja. Kalau untuk dinginum saurang, boleh aja, tapi untuk dijual pulang, nah itu kada boleh. Dan tidak jauh untuk diberi kelonggaran dengannya, karena dalam mengeluarkannya itu merusaknya, seperti delima dan apa yang tertutup dengan tutupan kejadian bersamanya. Nah, jadi nang kelima, syarat barang nang diperjualbelikan itu diketahui zatnya, ukuran dan sifatnya oleh calon pembeli ini. Barang yang keenam, barang yang dijual itu dapat diterima jika miliknya telah diambil manfaat dengan imbalan. Artinya barang nang dijual belikan itu mesti dapat diterima, artinya dikabat. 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 Jika miliknya telah diambil manfaat dengan imbalan. Jika kita dapat barang itu melalui pembelian. Kita umpamanya menukar barang. Menukar. Berarti kita mengambil manfaat barang ini melalui penukaran ngarannya, karena nukar. Nya bisa barang tu kita dapatkan dengan warisan, bisa. Bisa barang kita dapatkan dengan berian urang, bisa. Bisa barang kita dapatkan dengan menukar, bisa. Nah, barang nang kita tukar ini kada bulih kita jual sebelum kita kabat dahulu. Kada boleh kita langsung menjual. Misalnya, ini ada sepida, kita tukari 200.000, tukar jual. Belum kita japai-japai sepidanya, ada urang nang mangganti 300.000, jual pulang, nah tu kada boleh. Kenapa? Karena beluman kita kabat lagi sepidanya ini. Belum kita kabat. Nah, itu apabila barang nang kita dapatkan melalui nukar. Melalui nukar, bukan melalui warisan, bukan pemberian urang. Nah, itu sebelum kita jual ke lain pulang, kita kabat dahulu barang itu. Ini adalah syarat khusus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang dari menjual sesuatu yang tidak dapat diterima. Maksudnya, Rasulullah melarang menjual sesuatu yang belum kita kabat. Seluruh apa yang dibeli dan dijual sebelum diterimakan, maka jual belinya batil. Ngalih banar itu orang-orang beusaha nukar barang di Banjar. Kadang-kadang barangnya kada melihat jua, karena nang ampun toko ini barangnya di gudang diandaknya, cuma tulisan aja nukar ini sekian, ini sekian, ini sekian. Nah, jual tukar. Ini dikirim urang ke tempat kita. Andak pulang di gudang. Ada pulang kan urang nukar, jual pulang. Nah, beluman dikabat lagi barangnya nitu. Kita nukar belum mangkabat lagi barang nitu, kita jual pulang ke lain. Nah, itu Rasulullah melarang dengan cara seperti itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melarang dari menjual sesuatu yang tidak dapat diterima. Maksudnya yang belum dikabat. Nah, di sini ada imam mazhab, Imam Malik rahimahullah, satu-satunya yang membolehkan secara umum itu. Untung ada Imam Malik nang membolehkan itu nah. Jakanya kadada Imam Malik, ngalih banar sampai tukar barang tuh urang-urang toko. Imam Malik, mazhab beliau bahwa boleh haja menjual barang nang belum dikabat itu. Lagi lewat telepon nukar ke Banjar, telepon, kirim barangnya, kirim. Melihat kada barangnya kita nang menelpon nih, tahu kirim duit aja jua. Kena jual pulang, melihat kada duitnya nah diterima pulang. Nah, kabatnya kadada, apanya kadada. Seluruh apa yang dibeli dan dijual sebelum diterimakan, maka jual belinya itu batil. Dikabat, nang mana nang kawa dialih, dialih. Bila kada kawa dialih, didatangi, nukar tanah. Kawa lo mangkabat maalih tanah, kada kawa lo kok. Nah, dimasuki tanahnya. Nang mana hak-hak barang urang nang itu dikaluarakan samuaan, kita masuki tuh mangkabat ngarannya. Menukar kandaraan, kita kitar kandaraannya, cukup sudah. Itu mangkabat. Jadi kalau barang nang kawa diangkat dengan mudah, diangkat, dikitar tuh mangkabat ngarannya. Penerimaan barang yang dapat dipindahkan itu dengan dipindahkan. Mun kita manukar barang nang kawa kita pindah, kita angkat, mangkabat tuh kaya apa? Diangkat. Berapa sebuting buku ini? 10.000 rupiah. Jual, tukar. Kita kitar ka higa, tebuat ka kantung lah, tuh kabat ngarannya. Tuh mangkabat ngarannya. Nang kawa dipindah, dipindah. Nang kada kawa dipindah, lain lagi kena. Sedangkan penerimaan sesuatu yang tidak dapat dipindahkan dengan pengusungan. Dikusungkan. Kita menjual rumah. Menjual rumah atau menjual toko. Kaya apa cara mangkabatnya? Kaluarakan barang kita dalam rumah itu. Urangnya suruh naik ke toko. Hanyar sah jual belinya. Nah, ini kadang-kadang nang luput digawi oleh urang nang menjual, menjual bai'ul uhdah ngarannya. Bai'ul uhdah itu dibolehkan dalam fikih, jual perjanjian. Toko kujual lawan ikam 10 juta. Bayari 10 juta, tapi aku pulang nyewanya sebulan 100.000. Nah, itu boleh. Tapi asal jual belinya dikabat. Nah, jadi misalnya toko kita, kita toko bedagang pakaian. Nah, kita jual toko kita ini ke lain 10 juta. Tapi kena aku pulang nyewanya tiap bulan. Ada nang hakun. Diberi urang 10 juta. Kita ambil duitnya. Nah, selama kita baakad itu untuk mengkabatnya barang di toko semua dikeluarakan dulu. Nah, kaluarakan dahulu, hanyar nang manukar tadi naik ke toko situ, masukakan pulang barangnya. Nah, kaya itu ngarannya. Bila kada jam itu kada sah. Jual pandir banar aja ngarannya. Rumah kah? Rumahku handak kujual, siapa nukari nah. Cuma aku pulang nyewanya. Itu boleh aja di fikih, dibolehkan. Jadi rumah kita misalnya 100 juta, kita jual ke urang 100 juta, tukari urang, kita nyewanya sebulan sekian. Nah, sebelum kita menyewa rumah nang ini, kita kaluarakan dulu barang kita. Hanyar naik nang menukari ke rumah situ, tandanya mengkabat rumah itu. Sudah dinaikinya, barang sudah kosong, dinaikinya, nah hanyar pulang kita baatur menyewa.